Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dari Salman Al-Farisi. Man asbaha laqiyan muti'an lillah putihat abwaabun minal jannah hatta amsi misladani. Barang siapa yang pagi hari dia bertemu dengan orang-orang soleh, dengan orang-orang baik, maka bagi orang itu akan dibukakan dua panto surga hatta amsi misladari, sampai sore. Jadi dua pintu surga dibuka sampai sore. Apabila kita bangun tidur langsung bertemu dengan orang-orang yang soleh, dengan orang-orang baik. Waman asbaha laqiyan musyi'an lillahi. Barang siapa yang dia begitu bangun pagi langsung bertemu dengan orang-orang yang bermaksiat pada Allah, tutahu abwabani minan nar, maka orang ini akan dibukakan dua pintu neraka hatta amsi misladani, sampai sore. Jadi pintu surga dan neraka ini dibukakan bagi setiap orang, tergantung kita pertama kali bertemu dengan siapa. Makanya pertemuan kita bangun tidur itu menentukan pintu surga dibuka dan ditutup, Pak. Mata ibu gugah bobotnya kedah langsung penat tinggal manubagir sakitu. Harus langsung bertemu dengan orang soleh. Begitu bangun tidur anu katinggal itu salaki, katingananya we salaki urang soleh teh gitu. Begitu bapak bangun, begitu langsung lihat istri juga udah bangun, nah istri kita solehah. Kalau beliau solehah itulah. Makanya Bu, rata-rata para sahabat kalau beliau bangun tidur itu langsung menemui Rasul, langsung menemui Rasul. Karena Rasulullah ini kan setiap beliau tahajud itu sudah ada di Masjid Nabawi. Dan setelah beliau itu sholat di atau di kamar Siti Aisyah langsung ke masjid, dan beliau menunggu setiap orang yang datang. Begitu. Yang mudah-mudahan lah dinten ayeuna anu kapan lain teh jalmi-jalmi saholeh sadaya. Amin. Mudah-mudahan dibukakan pintu surga sampai nanti pada sore nanti ya. Ada sebuah kajian yang menarik. Ada 3 penyebab manusia itu kecewa. Itu dalam kitab yang disusun oleh Imam Fakhrul Razi. Salah satu asya yang dibidun nafs. Ada 3 faktor yang membuat manusia itu sering kecewa di dalam hidup. Nah, kalau saya tadi lagi cara menghadapi kekecewaan, ya ulang sambung ke lah biasanya. Jadi ada 3 faktor. Yang pertama adalah ijalatus syukri, kehilangan rasa syukur. Orang-orang yang kehilangan rasa syukur itu pasti hidupnya akan kecewa. Kenapa? Karena syukur itu adalah menempatkan sesuatu menurut keinginan Allah, itu namanya asyukur. Makanya di dalam Al-Quran kalimat syukur itu diulang oleh Allah kurang lebih ada 321 kali untuk menunjukkan bahwa ternyata manusia itu seringkali tidak menempatkan sesuatu menurut keinginan manusia atau menurut keinginan Allah, tetapi mereka selalu mengikuti keinginan manusia. Jadi lamun jalmi nuturkeun ka hayang jelema sok kecewa sakitu we. Tapi lamun jalmi nuturkeun ka hayang Allah eta teh jalmi teh biasana sok tenang. Kenapa? Karena itulah yang disebut syukur. Nah, kalau di payung simkuring nuju diajar di pesantren. Lamun aya gelas diisian sangu, eta teh teh syukur ngaranna. Jadi gelas mah kudu disisian cai sakitu we nya. Entong tuang dina gelas sakitu ya Pak ya. Kalau kalau ibu makan di gelas walaupun sama-sama wadah, tapi Anda tidak menempatkan sesuatu pada keinginan Allah, itulah yang disebut dengan syukur. Ya. Kemudian nanti ibu bapak kemudian memakai sesuatu, maka orang yang bersyukur adalah apa? Sesuatu yang kita pakai itu disesuaikan dengan kebutuhan yang Allah atau yang kebutuhan yang Allah perkenankan kepada kita. Sepatu nyage saja atau 1 juta, wayahna we jejeg. Ya, nyagi 1 juta, kopiah nyagi 100.000, wayahna we disuhun sakitu we. Saya tadi disebutna syukur Bu.
Upami simkuring sumping ka dia, saya datang ke sini, lalu kemudian saya dibalik sepatunya digantungkan di leher, kemudian ininya kemudian ataupun kopiah ini saya kemudian ikat di kaki. Kira-kira bapak-bapak ibu-ibu bakal nyimpulkan apa sama saya? Begitu narajo teh usah khususnya asa siga tagagum kan gitu aja. Karena apa? Karena menempatkan sesuatu walaupun itu murah. Kalau kata Allah harus disimpan di tempat yang lebih mulia, tempatkan itu. Walaupun sesuatu itu mahal, kalau ternyata dia ditempatkan pada sesuatu yang dia itu yang harus seperti hina, tempatkan saja. Nah, sabab ari syukur mah teu ningali ieu mahal jeung teu ningali murah. Karena apa? Karena pada prinsipnya adalah menempatkan sesuatu menurut keinginan Allah. Begitu. Kalau orang pemalam itu kan kalimat syukur di dalam ataupun ketika datang malam wal laili idza yaghsha, maka dia tidur, gitu aja. Begitu biasa ataupun bangun wan nahari data jalan, teh tempatkeun teh dibalikeun we tidak coba aya masalah gitu kan. Kemudian kalau ketika balik saja ada masalah itu. Kenapa? Karena orang-orang yang tidak menempatkan sesuatu menurut keinginan Allah, ini kan orang bermasalah. Orang bermasalah dan ia pasti kecewa begitu. Begitu dia dapat kemudian begitu didiagnosa loba penyakit, dah salah atuh cek kalau kudu sare dipakai budak, cek kalau kudu budak dipakai sare, sakit tuh. Karena apa? Karena kuncinya ente di sana. Ya. Jadi itu. Saya beri contoh Bu ya. Biasanya mun budak loba masalah, biasanya budak sok aberangan sakit tuh. Kalau anak sering siangan bangun paginya, itu biasanya anak bermasalah. Kenapa? Karena Rasul mengatakan, murang kalimah lamun baong senang bulan subuh saat itu. Ya, karena apa? Karena kalau dia sudah bangunnya siang, itu artinya apa? Jam biologis dia bermasalah. Dan dia tidak menempatkan rasa syukur. Maka rata-rata barudak nu baong, budaknya kabarangan saat itu, Pak. Ya, begitu. Sampai saya menemukan ada anak 4 tahun sholat subuh ditaruh dek sama siapa ke sini sendiri, kemana bapak sarekene? Oh berarti itu masalah bapak. Ya, berarti itu masalah bapak kan gitu ya. Kenapa? Karena anaknya sudah di masjid, bapaknya belum. Kenapa? Karena ini pengaruh begitu. Saya sampaikan ini untuk memberikan sebuah sinergi. Saya gitu ya. Kenapa? Karena itu hampir semua masalah-masalah di anak itu tidak lebih dari 3 faktor kata Umar bin Khattab. Muka hiji naon budak sare gitu we. Maka terapi mulang kali mah gugah laras dan geulak sok bakal beres. Kalau anak sudah biasa bangun pagi, bangun subuh, itu nanti dia berjalan sendiri. Kenapa? Karena tubuhnya juga akan enak. Kurang bisa diarahkan, kurang bisa dikendalikan. Tapi kalau dia sudah tidak sesuai dengan dengan yang sudah Allah tetapkan, maka itu tidak akan benar, biasanya itu akan bermasalah. Saya tentu kahiji, ibu, bapak, lamun jelema leungit rasa syukur, nuturkeun ka hayang jelema sok kecewa, sakitu. Harus nemeni kecewa, tuh gitu. Nah, atuh nutur-nutur ka hayang jelema, lain tuturkeun ka hayang Allah. Orang menikah, kalau dia mengikuti hawa nafsu manusia, maka dia akan kecewa. Kenapa? Kalau ibu bapak melihat dari nafsu manusia, dan walilah. Lamun bapak mudah-mudahan gelis walilah, maaf pak bojo. 17 kinclong teh, ada 7 hiji mah. Ya, mun 17 mah glowing pak, ada 7 hiji mah ngagulawing weh. Karena apa ya? Kalau kita mengikuti itu ya, kalau kita mengikuti keinginan manusia ya kecewa. Tapi kalau kita niatnya ibadah mengikuti keinginan Allah, saya kira tidak akan kecewa. Naon sababna? Bapak teh tong hayang ningali we 17 da ibu ge sarua ka bapak sakitu. Ya. Bapak juga sama lagi 27 mah jak ari geus 72. Beda lagi. Makanya nanti apa? Ikuti keinginan Allah. Orang yang mengikuti keinginan Allah biasanya dia tidak akan kecewa dalam hidupnya. Syukur di dalam Al-Quran itu diimplementasikan dalam 3 tahap. Yang pertama adalah learning. Syukur itu akan muncul apabila orang terus belajar. Ya, dia akan belajar dari setiap kehidupan manusia. Jadi lamun aya jamil boga masalah, kurang ditinggali ku hiji waktu masalah itu bisa datang ka urang. Ya. Kalau ada orang yang begini, kita pelajari dulu. Jangan dulu memponis, tapi kita pelajari dulu orang itu. Kenapa? Ada kemungkinan masalah ibu ini itu akan hadir dalam hidup kita. Ketika kita sudah tahu masalah itu datang ke kita, udah diajar kadinya. Sakitu we. Dan jalmi mah dugikeun ka irahake moal diajar. Moal diajar. Dulu orang melahirkan itu pakai apa? Pakai paraji.
Teu acan aya Pak bidan, teu acan aya dokter kandungan, teu acan kapungkur mah nange paraji. Coba ibu ari paraji diajarna di mana? Da aya sakola tuh. Da paraji mah teu kuliah, tapi tinggal Pak nu babar 18, 15-nya. Loba tinggal nu babar lagi. Bari begitu ditanya, "Mah make naon eta lamun babar asa ngaborojol?" Ah, senang ngobrol we jeung orok ge jelema kitu. Da teu aya elmuna atuh. Ya, kenapa? Kebetulan Pak Wah saya itu paraji udah lama dari dulu gitu Pak, sampai sekarang itu sudah tidak bisa apa-apa. Eta lamun babar sakecamatan atuh di otak. Da teu aya deui atuh kapungkur mah. Jeung tara dibayar eta teh paraji teh. Ukur dibere sangu sakitu we. Mata ngajuru teh kudu ngalapoe cenah ngarahabeun teu nyangu sakitu we. Ya dulu gimana bayarnya Bu? Tapi begitu ngobrol, wah si teh eta lamun anu ngajuru kumaha ngobrol we jeung orok cenah. Dakwah geus buka di mana sih? Keturunan di sini mah baheula cenah kitu. Di kumaha? Dicabak we ngobrol. Kumaha ngobrolna? Neng kasep bageur kaluar jeung hideup ke dina patuangan ibu hideup naon geus karunya lila teuing. Budak teh jol bungeut borojol we. Ya. Kan gitu. Jadi begitu ditanya apa? Inilah yang menurut Ibnu Qayyim namanya dialog batin. Kenapa? Karena ilmunya belum ada. Ilmu bagaimana? Dia kan hanya otodidak, Pak. Dia otodidak. Tetapi dari pengalaman bisa tinggal ngalahirkeun bikin kada 18. Ya, dugikeun ka 15, Pak. Tanpa ada bantuan siapapun, cuma diriung we hungkul. Tapi gitu, sok neng tarik napas. Rejeunkeun kitu we almuna teh. Da ilmu leuwih ti sakitu ku. Begitu sok ngobrol jeung orok sana da orok ge budak urang cenah. Darah urang brol budak teh tinggal pembukaan teh jo 1 2 3 4 ngobrol cenah. Kenapa? Oh begitu Ibnu Qayyim mengatakan bayi akan keluar kalau dia dibawa dialog karena setiap manusia memiliki 3 potensi batin. Yang pertama adalah rasa, yang kedua adalah nafsu, yang ketiga adalah pikir. Nah ini potensi batin namanya. Tah itu mau disatoma malah aya ieu teh. Matak satoma lamun rek ngajuru tara didaguan ku paraji. Ya, mau jual sorangan we kenapa? Karena potensi batinnya tidak lengkap seperti manusia, apalagi malaikat. Makanya malaikat itu kan tidak beranak dan tidak diperanakan. Kenapa? Karena potensi batinnya tidak ada. Malaikat daya rasa, daya nafsu, daya pikiran. Maka malaikat itu cuma begini, yakhshawna rabbahum wa yakhafuna atau wayak aluna malu itu aja. Kenapa? Karena rasa ini tidak ada. Jangan nolak mah di mana ya rasa sakit tuh. Coba lamun Allah diwarang malaikat gitu. Malaikat Israil panyabut ke ibu itu. Sina Allah ke ibu eta mah karunya loba hutang. Bawa ka dicabut cenah kewe tos lunas moal gitu Pak. Lamun cek Allah cabut. Kenapa? Karena malaikat tidak ada rasa untuk menolak, karena tidak ada batinnya, tidak ada potensi batin. Makanya begitu diperintah oleh Allah apa? Wa yakhshawna rabbahum wa yaqaluna ma yu'maru. Mereka tinggal begitu, takut kepada Allah dan dia tinggal melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah. Kenapa? Karena tidak ada potensi batin. Nah, jelema loba nu kufur ka Allah, nah jelema nu loba terpercaya ka Allah karena ada 3 potensi batin itu. Lalu kemudian bagaimana dengan binatang? Binatang itu kan cuma ada 2, 1 rasa, 2 nafsu, tidak ada pikir. Mata kurang jeung satu teh beda saeutik. Mohon beda hiji berarti teu aya pikir hungkul satu mah. Dan nafsu aya, rasa aya. Buktina eta gini ya. Ibu aya loba orokan, berarti aya nafsu begitu. Ya. Mohon begitu kan. Kemudian dia apa? Kalau ada yang mau lempar dia pergi. Artinya apa? Dia juga ada rasa. Ngan beda hiji jeung satu teh urang teh. Maka urang teh tepati beta gitu, Pak. Makanya ketika Quran menyebutkan manusia kalau sudah sesat balhum adol, dia lebih sesat dari binatang. Nah, tapi urang mah aya 3 binatang mah teu aya hiji sakitu we. Makanya ada potensi begitu ngobrol teh jeung oroknya we. Neng ujang kaluar kasep bageur cenah. Kaluar dina patuangan ibu hidup jeung cenah geus lila teuing 8 bulan 10 poe. Sok cenah kaluar budak ngejolungkeun. Bro. Tuh gitu. Nepikeun ka kapungkur mah punya erek motor hari-harina ge ngehinis. Ku hinis gitu. Sudah daya pesol. Aku hinis we gending ke can aya dikitu. Tapi darah raja bener. Ya.
naik di ilmu. Nah ini yang disebut apa? Rasa syukur muncul karena apa? Ada perubahan. Makanya manusia itu bukan menciptakan ilmu. Manusia itu adalah apa? Menemukan ilmu. Kalau ada manusia dengan ilmunya dia takabur, itu tidak boleh. Kenapa? Karena dia hanya mencipta ataupun dia apa? Dia itu menemukan. Yang menciptakan ilmu itu Allah. Sapinter aja lemah. Lamun ku Allah mesti dicopot jadi pikun power dari ilmu lagi Pak. Ya. Kata ayah profesor ditaruh saya kenapa nami power dari tinggi profesor kan. Boro-boro tulisanana nami nawe geus pohon, Allah dicabut. Kenapa? Bisa seperti itu. Kenapa? Karena proses yang pertama adalah itu. Naik bu ayah bidan, naik ayah nama tinggal ayah saha, ayah dokter kandungan. Ini beda deh cara ngajulungan nya. Malah ayah nama bu ngajulu geus bisa ditantukeun ku ilmu teh. Mun ayah yang ngajulu persen jeung salasa tinggal ngobrol eta. Mungkin pada Senin dari Selasa, asli dari Selasa we kalau Senin mampu nacik-nacak kuih gitu coba. Pan balik udah ngomong aya teh. Rek wae naon we morojo budak teh ari aya mah teh. Bieu Selasa we cenah supados nacik name atos kuih anjing cenah wengi gitu. Oh gitu bade tabu sabaraha. Saya nama cenah anjing ngaras seger keneh. Gitu ngajuru teh naon sababna? Karena dibesret. Sabab ayeuna mah di kumaha di sesar. Ku nepikeun kapungkur mah teu apal budak teh kaluar daerah ayeuna mah bisa ditantukeun. Terus bisa ditantukeun. Kenapa? Itu perkembangan dari learn. Artinya apa? Perkembangan dari sebuah pembelajaran. Belajar. Sehingga pun tentunya duka ieu mah kapayun sehingga jelema ku pinter Pak nepikeun kanyangan ilmu sehingga mangke mangajulu ka sehingga ku remote. Keluar, keluar. Gue mah udah ilmu makanya kapungkur deh, gue teka bayang bikin guringnya, teka bayang artos retara kapungkur ban artos di naon dina kasur, karena pun bantal. Akhirnya matinya artos di mana? Dina kalartu, akhirnya apa? Dan teka bayang, jangan lupa duit, jangan lupa duit, akhirnya ada sarua. Cek numbung hati, abdi mah duit di dia di ATM, cek nu miskin, boga, abdi kira sudah kartu mah, ngandung kayak duit tadi. Jadi sarua, akhirnya mah. Ada kapungkur, mah jelema beungkat miskin katingali dan duit, dan yang ngarep bantal. Kan ini perkembangan ilmu. Makanya orang kalau tidak bersyukur kepada Allah, ya begitu. Orang kalau tidak bersyukur kepada Allah, ya begitu. Tetapi maaf ya, sahebat-hebatna ilmu jelema, tapi ada dibatasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada dibatasi. Kalau ada orang yang bisa cangkok organ yang lain pun, tapi mungkin saja jantung ataupun otak tidak bisa dicangkok. Mana Pak dokternya? Otak mah ketinggal kata wisna teu bisa dicangkok, mana binya? Organ sanes mah biasa. Sabab naon kabayang musim kuring lamun otak bisa dicangkok. Oke, tukang beca yang pintar. Di mana ya Profesor Martin Agil? Jadi ya tukang beca jeung tukang itu ku paralinter pinahkeun otak anu marawat anu paralinter. Tapi tidak bisa. Terbatas manusia. Makanya kita syukur pada Allah. Terus berkembang. Ilmu kalau kita belajar itu berkembang. Lamun ayat di birung sampah daya soaan jeung daya gambaran bagaimana dikitu pun aktif digebrak-gebrak yo bucili wes ada teh si mama itu cenah TV daya soaan jeung daya gambaran asna guru-guru gitu sampai ge aya deui naon bisi aya beurit di jero kitu eta teh jauh deui we Pak sobi TV ayeuna bu gebrak-gebrak moal biasa ayeuna mah perkembangan ilmu berbeda. Anak dulu juga begitu. Kalau dulu nakal barangkali digabret daya ngalawan Pak. Budak teh jol bager digabret ku kolot teh. Mun budak suku digabret ku kolot teh daya ngalawan. Naon sababna? Da jerona beda. Tuanganna beda, cara berpikirnya berbeda. Ayeuna mah barangkali digabret ku apa? Dibejakeun ku budak teh ka polisi. Lah kolotna ngadon di penjara ieu mah apa? Ini yang menyebabkan apa? Ini perkembangan. Makanya kata Ali bin Abi Thalib, "Adipu auladakum fi ghairi zamanikum." Mendidik anak itu terus berkembang. Tah ngadidik wae aya perkembangan. Kenapa? Karena manusia itu harus terus belajar. Alhamdulillah. Dulu Bu tidak tahu. Kalau orang lihat ibu-ibu pakai kaos kaki teh aneh baheula. Aya mah di kaos kaki. Aneh kabungkul mah Pak. Ku ilmu eta teh. Lamun aya salat Id di lapang, kapungkur mah di baledogan, ayeuna mah narurutan bikin ka lapang teh. Kalau ada yang aturan salat Id itu kan dulu itu sampai dilempar. Kenapa ada salat katanya di masjid? Ada apa itu di lapang? Kenapa ada salat di lapang? Akhirnya apa? Sampai ada yang dilempar. Sekarang gimana? Perkembangan ilmu. Banyak orang yang meneliti. Akhirnya apa? Akhirnya alhamdulillah ngawitan ada di masjid, ada di lapang. Lebih ka lapang we parabut ayeuna. Kenapa?
Manusia akan bersyukur ketika apa? Terus belajar. Makanya Imam Ghazali menyatakan dalam kitab Ihya Ulumuddin, lebih baik kita meminta kepada Allah bukan umur, tetapi minta kesempatan untuk belajar agar oleh Allah diberikan umur. Begitu. Daripada minta umur, udah apa bikin kairah, mending yang minta diajar oleh Allah. Nah, ini yang pertama. Ya. Jadi ibu, bapak, kita belajar ya dari kejadian Palestina ini, kita belajar Pak. Sampai dibikin ke aina, ada jamaah menaruskan ke Ustaz, nah sebenarnya ayat ujian nyebatkan tadi, artinya lamun Allah kawasama atau hancurkan wes. Nah berkilau ada yang sampai dia tidak percaya adanya Allah, begitu. Batin ibu, saking dia itu katanya, sebenarnya asal Allah di mana, ada sebenarnya nolongan. Nah ini kan orang itu ngagilak sakit itu, ya Pak. Dia berpikiran bahwa kalau Palestina itu katanya dibiarkan dibombardir, kemana? Min aina Allah katanya. Kemana Tuhanmu? Kan begitu. Malah orang-orang Israel Yahudi bertanya, mana Tuhanmu? Berhutang menjami orientalis ya, mana Tuhanmu katanya. Kalau betul Tuhanmu ada, nih kan seharusnya kamu tidak akan mati. Bukankah Allah itu yang mematikan dan menghidupkan? Itu Pak. Cing cobi kurang tidak ada. Kurang tidak ada mana jawabnya. Tahu sedetik kurang bakal kagitan kata orangnya, berarti Allah tadi dengan kita di Allah Muslim di pantai bakal begitu berpikir. Kita tidak perlu pakai dalil berhadapan dengan yang seperti itu, tidak perlu pakai dalil, tapi kita berhadapan dengan mereka tidak perlu pakai dalil. Pakai dalil tidak mau percaya. Jelema nu geus ngewa kajal kali selama rek pakai dalil mau percaya mau. Dulu ada seorang tukang cukur dialog dengan seorang kiai. Lalu dia tanya, "Mang, geus sabaraha dina cukuran 18 tahun?" Kumaha cenah? Allah teh aya, teh aya cenah naon? Abdi tiba heula cukuran we. Kuduna abdi geus beunghar gitu. Lamun bener aya Allah, abdi geus beunghar 18 tahun abdi cukuran derma. Teh aya teh beunghar-beunghar Allah teh aya, sing kiai teh aya Allah mah. Teh aya cenah. Aya Allah geus atuh ari teh percaya Allah aya. Akhirnya kiai itu keluar, kemudian di luar barbershop aya nu gelo jabri. Aya nu gelo, da urang nyukuran gelo. Dia gondrong, kemudian sama kiai dibawa. Kajaro cek kiai teh. Tidak ada tukang cukur. Kata tukang cukur, ada kiai. Tidak ada tukang cukur. Ada, ini saya tukang cukur katanya. Kan dia kiai sering dicukuran ku abdi. Teu aya cenah. Bohong tukang cukur teh aya. Ada kiai. Ya geuningan jabri. Ini gondrong kenapa? Kalau betul ada tukang cukur, malah aya jabri kieu katanya. Sok cuman enggak begitu kiai katanya. Kan kalau ada tukang cukur tidak semuanya gundul. Mungkin ada yang tidak mau dicukur. Kata kiai, begitulah Allah. Allah itu ada walaupun tidak semua orang kaya. Begitu. Aya nu miskin, aya nu beunghar, kakarang itu tukang cukur teh. Oh iya begitu, baru paham di sana. Jadi jeung nu kitu mah ngajawabna tong make dalil. Bawa we nu gelon teh dicukur sakitu teh. Ya. Begitu kan? Ini kan cerita-cerita ini kan ada di pesantren. Ya. Untuk apa? Menjawab orang-orang yang dia itu atheism, orang-orang yang dia berpikiran Tuhan itu ada di pikiran mereka. Mau rasa syukur gimana? Ya, hiji deui Ibu. Nah, tadi gini ya. Neraka itu diciptakan dari api dan setan itu dari api. Jadi setan lalu dialungkeun ka neraka moal panas. Kan ya? Sakit itu, dan gampang. Jadi jelema-jelema ngutak api mah gitu. Berarti kalau begitu setan dimasukkan ke neraka yang tidak panas. Kenapa? Karena dia sama-sama dari api. Kali santai. Karena dia diajar di luar negeri siga ieu cek kieu kan dia kaprotan tadi pimpinan. Cepet. Kayak sampai ngeri cenah. Pipi kamu diciptakan oleh Allah dari mana? Dari apa? Dari tangan. Tangan saya dari apa? Dari tangan. Jadi kan ditampilin nyeri. Ya, berarti setan kita diasupkan ke neraka panas. Sehingga panas itu tos. Tuh, kenapa? Karena begitu. Jadi manusia tidak boleh berhenti belajar agar kita tetap bersyukur kepada Allah. Di antara orang yang sering kecewa karena begitu ada perubahan hidup, dia tidak siap dengan ilmu yang baru. Ya, makanya dia akan kecewa. Dia tidak siap dengan ilmu yang baru. Nah, itu yang pertama. Yang kedua adalah apa?
Du itu artinya apa? Orang kalau bersyukur, dia mencoba untuk menerapkan. Dia terapkan dulu. Jadi syukur mah tinu leutik, sanes tinu ageung, Mbak. Jeung syukur mah tinu biasa. Entong nu ararageung heula, entong nu aralit we heula. Ngorong teh ngeunah sabab korongna leutik sakitu nya. Cobi bu lamun korongna segede kieu. Kan bisa lain korong eta teh buating tumor nya. Tapi kan lamun korong teh aya ali sakieu ngelap di dieu nilaos teh eta teh. Kenapa? Karena kecil. Ya, karena itu kecil. Yang kedua dari yang biasa. Kalau yang tidak biasa begini, kalau ada kambing, maafin ya, kalau ada sapi lalu dia melahirkan sapi, orang bersyukur, Pak. Alhamdulillah sapi anakan sapi, nah sahabat biasa. Tapi lamun sapi anakan orai, kumaha? Dia akan apa? Kenapa? Tidak biasa. Maka syukur itu dari yang biasa. Ibu begitu melahirkan keluar bayi, maka ibu akan bersyukur kepada Allah. Dan kita sampai apa? Sampai ekah kan. Lamun budak lagi 2 domana, lamun budak awewe hiji domana. Untuk apa? Meningkatkan rasa syukur. Karena apa? Tuh kita melakukan seperti itu. Coba lamun ibu ngalahirkan begitu brau kayak doma, syukuran mah. Moal, alah si doma keluarna. Kumaha atuh cenah? Karek kumaha ekah dapat keluarna ge doma. Ya, kenapa? Dari sesuatu yang tidak biasa orang tidak akan bersyukur. Dari sesuatu yang biasa orang bersyukur. Kenapa? Karena membangun hal itu emang tidak mudah. Membangun hal itu emang tidak mudah, Pak. Kenapa? Karena emang hidup manusia itu begitu. Makanya nanti kita bagaimana menerapkannya bagaimana ini, Pak? Menerapkannya rasa syukur di 2. Satu dari yang kecil, yang kedua dari yang biasa. Anu aralit we heula, lamun ngadaguan duit triliunan eueuh. Ieu nu miriliknya. Gerah anu 50.000, 100.000 ditinggalkeun, ari anu triliunan diudag-udag nebikeun ka 15 tahun can beunang keneh. Udah ini aja dulu, Pak. Ngarang urang teu kecewa, nanti Bapak akan kecewa, Ibu akan kecewa. Bapak bade ka mana? Ieu cenah duit teh manu Bapak sabaraha miliar, 200 miliar. Nah, sok Mama aya kahayang tulis na dina kertas. Tulis pemajikan ada uang dipegang beak kertas teh punya kahayang teh loba ada bakal boga duit 400 miliar. Nah di daguan 8 tahun dulu wae duit. Tuntunan kumaha bojona teh narosan Bapak atos aya artos teh atusna wios teh dikeuleuh da acan cair cenah ke artosan. Ieu kantun 2 ring na tangan teh Bapak teh artos di mana eta teh 400 miliar teh gede-gede teh Mama Bapak teh bakal boga rezeki badak ieu teh cenah. Naon sababna? Bapak teh ahli waris jelema pangbeungharna di dunia. Kan urang teh ari Bapak teh cenah kumaha ieu teh? Mau tuturkeun we. Ayeuna apa? Bojona geus nulis 8 tahun can aya wae duitna. Tungteuna bodona ngajeput otakkeun. Ngaulang wae duit eueuh nu leutik di atas nu gede can datang wae. Ayeuna bodona ulang-ulang. Sok ngomong kitu kumaha? Moal teh sakit itu da hirupna. Jadi malah kecewa. Ya begitu Pak. Ya. Kemarin anak saya pulang sekolah, lalu dia nangis. Papa, aku dibully. Sama siapa deh? Teman-teman. Kenapa dibully gimana? Ya teman-teman aku nanya siapa nama bapak kamu? Ucu. Lalu katanya orang-orang teman-teman bilang, katanya nama bapak kamu orang kampung begitu. Ulang lamun nuturkeun ka hayang budak beureunya punya budak teh ulang teh mas kan ngabuli sok Bapak di alport teh beujeun kieu teh bae ade sing teh nanaon terus kumaha ya cenah Bapak ganti ngaran cenah Bapak gantos ngaranna cenah tong ucu aku malu ade banyak atuh Bapak rek diganti ku Raffi Ahmad sing teh mesti moal percayaeun lain nanaon sing teh kitu ya udah begini deh enggak apa-apa kan kata Rasulullah kalau ada yang menghina bapak orang lain maka dia seperti menghina bapaknya begitu aja. Sebetulnya dia bukan sedang menghina papa tapi sedang menghina bapaknya. Oh gitu ya Pak? Iya biasa saja, gak apa-apa, gak perlu ganti ngaran bapak. Bapakku mah ganti ngaran atau sih kudu ngabubuh dola ya. Dan yang paling ini apa? Orang tua saya kan nanti nanya, nah senang jadi ngaran ganti tuh gitu kan? Akhirnya saya bilang papa ini nama yang istiqomah. Bapak mah ngaran teh dibalikkeun ka itu ka dieu ucu. Sok kayaknya tongingkeun ucu, dibalikkeun ucu. Kada sing teh bapak mah moal aya nu lain geus sok tong balikkeun bakal loba ngaranna. Bapak mah moal loba. Oh iya Paknya
tuh. Jadi budak teh teu ngamuk naon sababna kan urang teh di bawah kumaha ngaran rasa syukur begitu kan. Kalau kita begitu pun nanti kecewa. Oh iya, saya juga akan kecewa sama ibu saya karena kasih nama yang begitu. Tapi tidak disyukuri. Wah, alhamdulillah gitu nya. Sepuh masa itu ge pinter mere ngaran teh nepikeun ka ngaran we enteng. Sakitu. Dan ngaran baheula mah tu arah enteng ngaran teh 2 huruf. Paling panjang 3 huruf dan budak lain mah atuh lahir ngaran budak. Malawir kalau budak lain mah si kuring wae poho deui incu ti luhanana teh ada ambah kabeanan apa. Begitu ditanya, "Ustaz butuh nomor hiji?" Poho deui sih. Da ngaranna teh Marodin kitu budak lain. Kan gabungkeun mah ngaranna ge araran teh 2 ii uu oo gitu. Ya, tinggal banyak. Jadi ditanya teh kan enteng, tapi haridupna teh ku enteng dan gitu. Da ngaranna ge enteng. Tilu huruf tinggalnya iis, uus, aas, konre, yo, dulu kan, begitu budak ayeuna tinggal apa? Mak saha insur teh, sekuel, tuh cobakan, mana wel gitu, jadi ibu syukuri apa? Di sini orang akan bersyukur itu bisa. Ibu ya bapak banyak, udah kalau banyak protes kepada orang tua kita juga akan protes nama saya begini, tapi nggak masalah, yang penting mah hirup nama enteng. Karena ngarana upah belit, tapi hirup nanti enteng. Menikah yang ngaran enteng, hirup enteng, sakit tuh. Maka ngaran teh pabelit, hirup nanti pabelit. Maka kalau udah enak kalau kan udah rudet, nggak usah ngaran lagi rudet Ya, ini apa? Ini intinya di mana? Tuh, bagaimana kita menerapkan apa yang Allah berikan kepada kita itu dalam kehidupan kita. Terapkan aja dulu. Batur mah bujet-bujet bisa ngariung kieu. Puntennya urang mah ku Allah dipasihan Yesua ayeuna. Nah, saudara kita di Palestina jangankan berpikir untuk ngariung kieu, mikir hirup wae duka hidup ku kamoal sakitu. Kita masih bisa diberikan kesempatan. Mereka itu sekarang mau hidup saja, dia akan hidup nggak nanti setengah 6, dia akan hidup nggak nanti jam 7. Karena apa? Karena di depan dirinya sudah ditantang dengan berbagai persoalan hidup dan mati. Urang lainnya bisa melongkeni Ustaz, ya, ibu bapak bisa melongkeni Ustaz. Urang gitu mau boro-boro melong Ustaz, boro-boro melong guru. Kenapa? Temannya saya sudah tidak melihat. Kenapa? Karena dirinya saja bagaimana mempertahankan hidupnya. Begitu. Makanya syukur yang kedua adalah apa? Dan yang ketiga, syukur yang ketiga adalah apply. Yaitu apa? Kita mengaplikasikan. Kalau tadi menerapkan, kalau sekarang adalah terapan itu kemudian kita lakukan sesuai kemampuan kita. Sesuai kemampuan kita. Jadi hadirin ibu-ibu bapak-bapak yang dirahmati Allah, orang yang kehilangan rasa syukur maka hidupnya akan kecewa. Dia tidak akan iman. Sabab urang sok sakapeung ningali nanti urang wae padahal aya batur nu leuwih kurang tibatan kita. Makanya dulu Bu ada orang yang mengatakan, Pak Ustad, nah sana abdi teh sana meni asa teu syukur wae kieu teh. Saur Ustad teh kieu. Neng, kulit ka rumah sakit. Di rumah sakit loba nu ngagaloler, aya nu buntung leungeun, aya nu buntung suku, aya nu kacokea soca, juk layan kabehanana. Kumaha mun sok layan kabehanana, uriling dilayan. Uwi teh ka Ustad teh Ustad. Alhamdulillahnya abdi mah bisa nguriling ngalayan aranjeunna mah ngagaloler we tadi dibitu tah eta syukur. Makanya orang tidak akan muncul rasa syukur apabila dia selalu melihat ke atas. Itu yang pertama. Yang kedua, ya, ini mohon maaf Bapak Ibu, saya mungkin sampai 5:30 karena kebetulan ada acara orasi di berbagai tempat untuk penggalangan dana Palestina dan untuk acara-acara yang ada yang di Kasibu, ada yang di Kabupaten Bandung, ada yang di Tasikmalaya untuk target mengumpulkan dana sebesar-besarnya yang akan langsung diserahkan ke sana. Ya, jadi syukur ini nang diacuh ke dana diacuh Palestina. Ya, jadi ini ada dari berbagai tempat, ada yang di Kasibu, ada yang di Kabupaten Bandung, ada yang di Tasikmalaya, ada yang di berbagai distrik. Hari ini jam 6 acaranya.
semua. Ya minimal Bapak Ibu, kalau kita tidak bisa menjadi syuhada, kita doakan orang-orang syuhada, begitu aja. Dan kalaupun kita ada harta yang bisa kita sisihkan, silakan aja. Ya, kita sisihkan, silakan aja. Karena kita juga tidak tahu. Simkulin mayamut kiawe. Man sya'alallaha ta'ala asyhadata bisidqin balaghahu manazil asyahadah walau mata ala firasyi. Kata barang siapa yang dia meminta kepada Allah untuk mati syahid dengan betul-betul jujur dalam hati, Allah akan sampaikan dia satu level dengan orang yang mati syahid walaupun dia matinya di kasur. Urang teu biasa kali itu. Urang ngantunkeun contoh urang aya di dieu, urang mah aman di dieu. Minimal darah kita nyaku dengan mereka itu aja. Mudah-mudahan mungkin di akhirat dikumpulkeun jeung arek. Eta paling pokok, ya. Walaupun kita tidak bisa, minimal adalah sense of empatinya kita kepada mereka. Itu yang pertama. Yang kedua, ya, yang kedua, kenapa tidak syukur atau kenapa tidak kecewa? Ma yahzin atau ma yakilu farhahu yakilu yahzinubi. Itu kata Umar. Orang sering kecewa kalau dia itu target maksimalis dalam hidup. Jadi bab dunia terlalu maksimal, maka dia akan kecewa. Maka sahabat Umar bin Khattab, bab dunia mah tok tarik teuing, minimalis we lah Pak. Naon sababna disingke di mana urang dihareukeun teh aya kecewa sakitu. Bu, kita juga sama, Bapak juga sama. Kita juga ke bab-bab yang dunia mah geus bios lah. Budak samampu nabi diajar teu kudu loba ditarik bisi capek ka urangna. Ya, bunda kecewa, ayah kecewa ya kamu tidak dilulus di sana. Tuh, naon sababna tarik teuing urangna. Entah, yang penting manggil. Saya ditanya, Ustaz, apakah semua anak Ustaz jadi Ustaz? Henteu, kumaha brehna we simpulin. Naon sababna? Nu penting mah budak soleh we ngadoakeun dina salat sakitu. Rek jadi naon? Jadi target teu tarik sakitu. Target teu tarik bu. Sababna ukur kitu we. Yang penting anak saya berdoa buat saya, begitu aja. Engke lamun di akhirat bisa ngajain inung bapak sakitu we. Tah eta target mah. Lamun target dunia biasa, lamun target akhirat sok cinta bisa kalian. Kenapa? Karena itu bagi kita. Saya pinginnya pulang pengajian, istri tenagok dina pantau, dilipet, dibedah, pakai baju, begitu pulang mukakeun pantau langsung nyaeukeun susu, nyaeukeun cai, yo ngagoredan kahoyongna gitu. Tetapi saya terlalu maksimal itu, bisi kecewa dah gitu we. Mata simkuring sabrena we. Kumaha begitu buka pantau, bojo keur gegetret can mandi, kan kayak kecewa. Ya, semua kan ibu kayak bapak juga kecewa kalau pingin begitu. Bunda jangan tidur ya, tungguin papa pulang ya, nanti walaupun jam 1. Nah jadi dipaksakan eta bojona geus sayang saling digieu-gieu ibu. Kenapa? Udah tidur aja. Jam berapapun datang tinggal ngetrok, lamun teu gugah ahkeun bae, tinggal goler we dina teras, enteng sakitu hirup naon. Kata Umar bin Khattab, "Ma yakilu parahu yakilu yazinu bihi." Kalau Anda terlalu banyak mencari kesenangan, maka Anda akan banyak ataupun akan banyak kesedihan yang muncul, akan banyak kekecewaan. Naon sababna? Loba ting target. Tong seueuting target di rumah. Naon anu kamampu urang we, kata Umar ngarah enteng, ngarah teu loba kecewa sakitu we. Ibu juga pulang suami kan pinginnya gimana? Kabayang ku ibu, uih tina pati uih di Padamelan, ngabalik pagawean mawa martabak, mawa sate, nyanak naon dipi kahoyong ku urang. Akhirnya apa? Ibu akan kecewa ketika tidak ada yang diharapkan. Rumah tangga juga banyak kecewa Pak. Naon sababna? Sabab urang teu apal, bu memeh kawin mah rumah tangga teh sok ataupun memeh kawin mah hararena geus kawin mah model rujak. Geus kawin mah geus rumah tangga mah model rujak aya aseun, aya lada, aya esep, aya tinggali asin, kabehna ngumpul di dinya. Usah keur bobogohan meuni apapun lanceuk teh amis wae. Nah ayeuna jadi kesan depan rujak. Ya. Usah sana bodoh teh menira nang dan ieu mah sana nuju bobogohan menira aja sana ka abdi teh menira tenang ayeuna mah hasil mun rujak ari ke rumah tangga mah pake sagala aya di dinya Bu hasil kesep lada sagala ngumpul. Kenapa? Rujak ngaranna maka dinikmati we ari beuki mah kana rujak nya kaja lamun ibu teu beuki rujak kakara nya gitu. Kalau ibu mau berumah tangga nikmati aja
Kumasana jadi beuten, kumaha kere kan candi tuang, kere mun geus dituang jadi beuten lain salah rujak, salah beuten. Ya, dan rumah tangga ge sami begitu. Saya akan kecewa Pak kalau targetnya begini. Tapi apa? Sing soleh we. Sama punah, sakit tuh. Atuh sana kumaha, mama teh sida sanes, sana bapak batur mah sana bikin colong, sana. Mama mah rumeukeun bae nu aya. Nah, sahabat dan bisi kecewa ngan urus we, geus diurus rumeuk wae berarti lain salah beungeut. Ya, aloh masih hanana sakieu begitunya kok. Anu dongeng eta teh dengan hoyong geuli si Agnes. Bapak seneng digeuli si Agnes tinggal dina iklan sana make naon eta skincare. Eta si Agnes mah ka skincare jadi geulis beungeut nage gitu. Nah, mama teh cenah hayang skincare ke urang pangeulikeun cek sareng. Ke bapak urang geulis na skincare. Peser saal kecarogeuna teh. Wih di apotek peser punya pasikeun wengi-wengi. Mama tadi cenah ya nu sok dipake su Agnes nah. Ngarek sare sok trakteun kitu kana pamieun kana wajah gitu. Dikitu kan dipake ku bojona teh dikitu teh. Oleskeun gitu. Budak sare tuh baru begitu kemarin nah jadi dia belum nama hasil pan eta teh ieu teh skincare naon mun apa eta skincare mah hayang dina iklan si Agnes ieu obat teh mah oh dipilih teh fresh care ini atuan ari ningalina si Agnes ari ningalina geura punya beungeut artis geura teu ningali naon kalau na skincare arbet eta mah fresh care ya pukul juga garam nah itu padahal mah tarik deui sesuai dengan apa? Itu aja. Ya sesuai dengan apa? Target dunia kata Umar Anda bikin minimalis. Target akhirat Anda bikin maksimalis. Kenapa? Karena orang kalau disuruh membawa air pasti jeung gelasna. Lamun jami disuruh membawa air pasti jeung gelasna, tapi lamun jami disuruh membawa gelas belum tentu dengan airnya. Amat tampil banyak percaya. Pan ibu jeung gelasna. Banyak ibu dikiri tanggung. Tapi kalau bapak minta ibu bawa gelas tidak mungkin dengan airnya. Mungkin saja dengan tapi kadang tidak pernah dengan air. Tapi kalau bawa minta air pasti dengan gelas. Artinya apa? Mengudang akhirat dunia nuturin dan mengudang dunia akhirat jangan. Itu hebat teman. Bab dunia mau pakai kecewa kalau targetnya maksimalis. Tapi bab akhirat dia tidak akan kecewa kalau targetnya maksimalis. Begitu. Terakhir dalam kitab itu disusun nomor 3, orang sering kecewa karena merasa memiliki. Ya, al-milkullah, dia merasa memiliki. Padahal jangan merasa memiliki, tetapi semua itu titipan Allah. Kamu inu abdi, kecewa begitu. Nah, sababna geus moal dibawa ngawat maka behanan lagi. Beres dirinya. Artinya mana ya ini? Kadang zaman Rasul juga ada. Ya Rasulullah, mari. Kata Rasulullah, la milka. Bukan milik katanya, bukan harta. Rasul berkata, apa yang kau pakai sampai rusuh itu adalah rezeki kamu. Apa yang kau makan sampai dia itu masuk itu rezeki kamu. Dan sesuatu yang kau sedekahkan itulah rezeki kamu. Nu sanes nama sanes titipan Allah. Nu urang nama anu ka Allah, anu ka beda, anu ka sedekah. Orang akan kecewa kalau dia mudah-mudahan dia akan kecewa. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ini simpel saja dari saya untuk memberikan stimulus dulu. Mudah-mudahan rasa syukur tidak hilang dalam diri kita. Mudah-mudahan Bapak Ibu juga tidak terlalu banyak target bab dunia. Kurang memudah ke akhirat karena dunia digambil dari Allah. Muka tilu, jangan merasa memiliki, tetapi semua adalah amanah dari Allah. Mudah-mudahan semuanya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira itu saja. Mohon maaf apabila ada kekurangan, dan insya Allah mudah-mudahan ke depan bisa bersilaturahmi kembali. Dan saya berdoa ibu bapak semua jamaah sehat walafiat, diberikan umur yang panjang, husnul khatimah, dan kita dikumpulkan kembali oleh Allah pada tempat yang mulia. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Ustaz yang telah